Kulumbaika haina taukte books no norjo tonono tini haina hai norong ni Deepak Entertainment YouTube channel taukte books ong tini ni video belai kheno guruttopurno sung bujinan nangnai taukte books ong kaham kai sung sini tipra hawo sin tipra sarok boba heke tola kuluk boba heke sung ayang nan ni phainai 10 bai satok jak obro tuinu salainai taukte books ong norok kisa khalok di te aboni sikang norok like subscribe te bell icon no kisa click khari taukte books ong te hamjangma ready te share khai dio video no norni support comment bell like hamjago aboni bagoi norno salute riwo taukte books ong norok jaso khambai riwi hamjagoi comments so kaham hormani bagoi te norok comments khadi o area ni muitongkha jotto area ni borok jemon ang saimana teke dinini video kanchanpur side ni nungnai je 40 family borok bhumihin hak rui rokhai jagoi rohaka kanchanpur ni tau pani sagaro basai tangoi tongo saranati haikai abo viral ungui tongkha video aboni bagoi ni tinini kokrongno belai khe dorkar nang sugui tongkha tobang borok ano saka kisa abono tui video sram dei noi khorang tisa dekhnoi main murda kok hungkai sini official tongnai official rok kungbara rok belai ke daito na nango abo hairong no gete tabuk je MLA montri ungui tongnai rok belai ke daito kotor tongo sung aboni bagoi ni tolak layu aini borok kai phai raja sa phayu o jinis no nojorina nangai nadi borok Rohingya dengkha Bangladesh ni dengkha bon praman potro kurui borok ni kuno kagos kurui jaga kurui no khok kurui kichu si kurui akbar voter ID card kai tongo kai norok sai wan chugina sidi official samung bobo haike khai tong borok bom teke voter ID card rok mani tong eson rok mani tong roi jaga khai kurui abo hai kok to mani bising tui sung saimangka bongni borok bom teke help khailai ofiso samung khane rok bu borok no Bangladesh ni phaipanu salsan chalano pan card aadhar card nini ration card hoite je nangmani nagritas review oroni hani borok ngui voter ID card point sramai du obonu main murda kok taukte buksong sung khalogui khana nangnai sini officer tongnai rok main kai sini tiprasa officer tongnai rok tam sukba sini tiprasano kai nasle jagbai sini tiprasano kai ba tamni bagoi office thanga kai যে কোনো কাগজ পত্র নি বাকি থাকা গাই হাইরিয়াং নিনি যে কোনো আধার কার্ড ফানুংটো প্যান কার্ড ফানুংটো নিনি অফিসিয়াল নি যে কোনো রেশন কার্ড নুটো ভোটার আইডি কার্ড পুংটো তিনি ফাইদি খানা ফাইদি হাই ফাইদি পঞ্চায়েত থাংদি মানে গুররি তো নিও সিনি বরনো খাই অবা হাইকে হেরানি খাই তো নিও সিনি অফিসিয়াল লেভেল নি এডুকেটেড যে সিগনেচার মালিক রংনি কো ও হাই রক মানে সাক নাঙ্গে সিনি বরনো খাই কোনো কাগজ পত্র সি খাই রিনা নাইয়া আবো বেলাইক খাই ওয়ানসুক তাই সিনি অফিসার লিরেঙ্গো তনে রক তাকতে বুকস অং রক ke buno ta kirdi norong ni chakri paina no buta kirdi norong ni suspend sotno kirijago inorok obo hai khaira gya te inorok transfer khai rohana ni kirijago suru nokgana mangse norok big busa bai kai chawi to hoto kai tongna ni nai bayo obo bai sini dofa muthang jagya o jaga bo sini dila tongo useless no bono kai sung je kuno samung khai kai sung bukha bai kai khana nango te generation na hari wan chugui samung khai nangnai sini ungbara tiprasarok bobisot thangi thana bagoi official samung khai tongnai sini official rank ni tiprasarok borok bo daito na dorkar o hani busa butui singkai borok ni kagos potro rono thik khai khlairi nani dorkar nogomang big busa bekai ganau khai tongoi chuak nungoi chuak chatnik chawoi sal phaikai party khaine netar no kotoknai bubagar no kotoknai chuak phegoi kotoknai oba haikai officer hinoi ang officer ano ke kuno hinmalia ang BJP bai tongo obo hai tongo anat ke transfer khaimalia hinoi kongchugui ini musung tui satok baji khai tong tong hakai aboni bagoni dofa logo sini jati kemau abono bu sung belai khai daito nawi amung khaina ni dorkar o video no nai tong hakai kisisa wan suna nango tahukte buksong je officer level tongai signature malik ngui tongai sini tiprasarok noroni belai khai nozor narna nango o hairam no je Kanchanpur tabuk fatar ni fainai Bangladesh rok oborno tabuk hain hai settlement khai mari baine borno oroni nagrik sisrami mari bain obo hai ব্যবস্থা angui tong sini tiprasaro kai unu kologo taw boja kuroi bumihin kobama angui tongo nini edisiwo ke kobama khas line tongo kebo obo hairono bumung khairinani kebuni power kuroi takte busong sini officer rok tamni bagoi obo hai iles samung sitrat wotong kudungui tong chowak chatnik chawoi tong thogoi tong nani simi obo tamni bagai engkha ang norno kaisa audio recording khonari wanu norok abono kahawe khonadi bo sak educated ni wansugo officer rank ni borok swag nungui bo haike bo bagarano kutok borok sal phaikai tong thongnai chuang nai jurang wai janai sak ni simi wansugo ei chini generation tiprasa kungbara jati no khaite wansug liya haike norok ob video no payasa khnawi nai di tei wansungnan nango borok tamu saka nai di kisisa biani bo bagara phaika produtle Boni ani hai bukung bara de. Bosini bongso ke to sung to tribal te prahas ke sinte bukung bara.
sini identification je sinjamani identify khajamani boto bokung warasi boto bokung golo wanjoi haisi baik nang bono boba grahonka boni bososi Maharata Bikram kisi manik Bahadur bosi raja Kirit Bikram babu raja singhasana masuya product masuya kenal baik bono boba grahonka boni tajar debro made na jomate da na riang de musubus lirap sade bon tajar jomate de debro made riang de tipra de na kai pende koloi de mol sone sade ha sale bro manik ko participle bakal bola project kisu manik debro mang thanga ba throw him utilize to get such kind of facilities from government and lots of interest. This is you want, right? Then now it's a democracy. In the period of democracy, there is no any king. Dictatorship has been surrendered. Now democracy has been run in the framework of the Constitution of India. Kunabai na takte buksong kini je office ni officer rank ni borok bo hai tomung tong swag nungoi kotuk lainani kok haima sanani ei je ekta অবস্থা angke bino dukho rimaniya ke bini bukhawa agat rimaniya obo real kahini jeta bastobo choli tongmannoi sawo ke bu dukho tarangdi ani kok kisa lai to hakai norok angphayung hisabe na kari ridi norok yak jurkai sawo obo bastobo choli tongo tei share khaidi ani o video no asukbaino jottono no khulombai